Practice, besh. Parang hindi na tayo mawala. Practice. Sige. Last chorus. Last- Last two chorus. last two chorus. Last two chorus. 1, 2, 3, 4. Kaula sa galanya utok ko, kaula tsurahan hati ni, nagmungkin ko maglupakan mo, tiada lagi aku harapannya kau seorang. Kaulah segalanya untukku, kaulah Tuhan hati ini, tak mungkin kau melupakanmu, tiada lagi yang ku harap, tiada lagi yang ku harap, tiada lagi yang ku harap, hanya kau seorang. Dalawang ulit ba? Paano magagawin natin? Ayan, dalawa. Parang mas okay yung pasok agad sa F, no? Pasok na. Oo.